Fjölmargar erlendar sjónvarpsstöðvar hafa heimsótt Ólaf Reynisson matreiðslumeistara í Hveragerði sem eldar alla sinn mat í hver sem við veitingastað hans. 7 milljónir Japana munu horfa á þátt hveraeldun Ólafs nú í febrúar. Magnús Hlynur Hreiðarsson fór í heimsókn. Þau koma til Íslandi taka myndi. Þetta sáttu ríkisti sjónvarpi. Svona lýsi leiðsögumaður hópsins frá japanska ríkissjónvarpinu sem útbáð tvo þættum Ísland ástæðuna fyrir veru hópsins í Hveragerði. Kjöt og kúns kemur það rækilega við sögu því Ólafur Reynisson og Anna María Eyjólfsdóttir eigendur staðarins eru orðin heimsfræg vegna hversins sem þeir nota við eldamennskuna. Ein þekktasta sjónvarpskona Japans heimsótti kjöt og kúns um helgina en hún ekki sú eina sem hefur áhuga á staðnum. Það búið að vera hérna frá Kína, frá Frakklandi, frá Englandi. Og þeir eru búin að vera að koma víða að, jú, þeir bara trú ekki þessu að það sé þetta elda bara með ykkur sem kemur upp úr jörðinni. Og maður þarf að vera með pínlítið skrökul í að segja hvernig þetta kemur upp úr jörðinni því að þeir vilja helst að þetta komi bara beint fyrir fram á þeim, sko. En við erum náttúrulega að nota tæknina og pípulagnir og annað til þess að koma svo rétt að staði að sjálfsögðu. En það vill frekar að heyra hitt að þetta sé bara opnast jörðin og þetta æði bara upp og það bara fín saga líka. En hvernig virkar eldamennskan hjá Ólafi? Þetta 170 gráðu heitt gufa sem við erum að nota. Og það sem að gerist við þessa eldamennsku það að við erum að fá meiri bragðgæði og við erum að fá öll vítamínin þess að vera áfram í matnum, það missum ekki neitt í burtu. Þannig að við erum að tala tvennt, við erum að tala meiri gæði og fallegri áferð og svona meira spennandi. Við erum fann að baka svampbotna, laga brúna tertur, búti deserta, við erum með kjúkling, fisk, lambakjöt, hrísgrjón, gulrætur, rófur, ljúfur, nefndu það bara. Ólafur segist vera svo eini í öllum heiminum sem notar þessa eldunaraðferð. Ég búin að gáa því, ég einu matreiðslumaður sem að elda svona í heiminum. Þetta það mikið sérstæða að það engin annar að gera þetta sem við erum að gera.